Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de sizlerle modal verb'leri çalışacağız. Sınavla ilgili genel anlamda modallarla ilgili söyleyeceğim şey sakın ola sakın Türkçe çevirileri üzerinden gitmeyin arkadaşlar. Sorulara bu şekilde yaklaşmayın. Çünkü biz Türkçe'de modalları sadece bilmek ya da melimalı olarak kullanıyoruz ama İngilizce'de de çok sayıda var ve bunların hepsinin bize söylediği farklı şeyler var. Dolayısıyla bu modal sorularını çözerken yapmamız gereken şey bize verilen cümledeki ipuçlarından faydalanmak, anlamı kavramak, çevirisini değil. Bir diğer noktamız arkadaşlar, modallardan birkaç tanesi hariç hepsinden sonra mutlaka yalın halde fiil kullanmamız gerektiği, bunu da aklımızdan çıkarmıyoruz. Çalışmamıza arkadaşlar ilk önce be able to modalıyla başlayacağız. Be able to'yu arkadaşlar ne için kullanıyoruz? Bir şeyleri yapabilmek, bir şeyleri yapmaya muktedir olabilmek anlamı verir. Genel anlamda present diyeceğiz bütün modallar için ama buradaki be able to'daki be fiili bizi bu yapıyı bütün tenslerle kullanabilme imkanı verir. Bakalım şimdi örneklerimize nasıl kullanılıyor. The innkeeper isn't able to give us a room tonight. Isn't able to. Veremiyor. Normalde yapılabilecek bir durum ama bu seferlik tek spesifik bir durumluk mümkün değil. Burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Is not able to deyip present formda kullanımı. Bir sonraki örneğimize bakalım. Oğuz was able to answer all the questions that he was asked effortlessly. Burada da was able to diyerek bize ne vermiş? Past tense'de, past simple'da kullanımına bir örneğimiz var. Ne o? Oğuz kendisine sorulan bütün sorulara kolayca cevap verdi. Bir sonraki örneğimiz will you be able to pay all the debts you have? Bütün borçlarını ödeyebilecek misin? Diyerek future'la kullanımında görebilmemiz mümkün. Able to ile çoğu zaman aynı anlamı veren bir diğer modalımız can arkadaşlar. Fakat can'i biz be able to'yu bir şeyleri yapmaya muktedir olmak amacıyla kullanıyoruz ama can'in birden fazla kullanımı var. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bunlardan ilki arkadaşlar tıpkı be able to'da söylediğimiz gibi bir şeyleri yapmaya muktedir olmak yani ability bir yetenek anlamı verir. Bakalım örneklerimize. The computer can add all those figures in a few seconds. Bilgisayar bütün bu rakamları birkaç saniyede toplayabilir. Ya da arthritis has affected his hands. He can no longer play the piano. Kireçlenme ellerini etkiledi. Artık piyano çalamıyor. Ya da can we afford to send the children to better schools? Çocukları daha iyi okullara göndermeye maddi anlamda gücümüz yeter mi? Bütün bu örneklere baktığımızda bir sonrakiler için de geçerli arkadaşlar. Can için ne söyleyeceğiz? Bir, dedik ki be able to gibi bir şeylere muktedir olma anlamı verir. İki, be able to'nun aksine can burada nedir? Present anlamlı kullanılmıştır. Can'in bir diğer kullanımı arkadaşlar bir izin isteme ya da ricada bulunma için kullanımıdır. Bu kullanımda arkadaşlar can informal bir kullanıma sahiptir. Yani ne demek? Arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzdan bir şey isterken, onlardan bir şey rica ederken kullanabileceğiniz bir yapı. Bunu bilmek nerede işimize yarayacak? Sınavdaki diyalog tamamlama sorularında konuşan kişilere bakmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Eğer işte atıyorum can ya da could ya da would gibi bir yapı gördüysek, konuşan kişilerin kim olduğuna, birbirleriyle ilişkilerine bakarak bu seçeneklerden formal ya da informal olanını tercih etmek durumunda kalacağız. Birkaç örnek bakalım ve bu kullanımda geride bırakalım. Can you please let me go out for a few minutes? Birkaç dakika dışarı çıkmama izin verir misin? Please can you repeat it? Lütfen tekrarlar mısın? Can I use your pen for a while? Kalemini bir süre kullanabilir miyim? Örneklerinde olduğu gibi izin rica anlamında kullanıyoruz. Diğer bir kullanım arkadaşlar, can'in geleceğe yönelik bir olasılık, bir tahmin veya bir ihtimalden bahsederken karşımıza çıkan kullanımıdır.
Bu olasılık can ile söylediğimiz ya da sorduğumuz olasılık çok güçlü bir olasılık değildir arkadaşlar. O olasılığın gerçekleşip gerçekleşmeme ihtimalini %50 diyebilirsiniz. Bakalım örneklerimize. I am not sure. I'm not sure, but the teacher can explain the use of adjective clauses today. Emin değilim ama öğretmen adjective clause'ları anlatabilir bugün. Ayhan can get very angry if you eat his cake. Onun pastasını yiyebilirsen Ayhan çok sinirlenebilir. Sinirlenmeyebilir de bilmiyoruz. Global warming can result in the extinction of many animals. Küresel ısınma pek çok hayvanın soyunun tükenmesiyle sonuçlanabilir. Sonuçlanmayabilir de. Bu da nedir? Olasılık anlamında kullanımı. Can'in can't olarak ya da cannot uzun haliyle negatif formda kullanılması ise arkadaşlar bize olumsuz bir çıkarımdan bahseder. Ya da bahsedilen olayın ya da durumun mantığa aykırı olduğunu söyler. Bizim mantıksal olarak bu durumu ya da olayı reddettiğimizi söyler. Bakalım örneklerimize gene biraz daha netleştirelim. He can't be the person that we are looking for because he can't speak English fluently. O aradığımız kişi olamaz çünkü akıcı şekilde İngilizce konuşamıyor. Şirketinizde, ofisinizde İngilizce konuşabilen birini arıyorsanız karşınızdaki kişi o özelliği taşımıyorsa ne yapıyoruz? Aradığımız kişi bu olamaz. Biz bu durumu reddediyoruz. Ya da bir sonraki örneğimiz Ayşe can't be the murderer. Ayşe katil olamaz. Hadi canım. She can't give harm even to insects. Karıncayı bile incitmez diyoruz ya. Böceklere bile zarar veremez. Bu ability ikinci kullanımı. Ama buradaki Ayşe can't be the murderer ifadesindeki şu cümleye dayanarak ne yapıyoruz? Ayşe can't give harm even to insects cümlesine dayanarak mantıksal olarak reddettiğimiz, kabul etmediğimiz bir durum. Kendi aşağı yukarı aynı kullanımlara sahip olan modelimiz bir tane daha var arkadaşlar. O da kim? Could. Could'u biz bir ability, bir yetenekten bahsediyorken can'in past formu olarak kullanabiliriz. Ama bu nedir? Sadece geçmişte şunu yapabiliyordum. Ben işte 5 yaşındayken piyano çalabiliyordum. 10 yaşındayken Çince konuşabiliyordum gibi sadece ability anlamında can'in past'ı olarak kullanabiliriz. Tabii bu kullanım dışında could, present anlamda kendi başına bir moduldur. Sakın ola bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi bakalım can'in past'ı olduğunda yani past ability verdiğinde could nasıl oluyormuş? Onu örneklerle görelim. Okan could play the piano well even when he was 4 years old. Okan 4 yaşındayken bile çok iyi piyano çalabiliyordu. Past. She couldn't write to me because he didn't have my address. Bana yazamadı çünkü adresim yoktu onda. The robbers took only small but precious materials which they could sell easily. Kolayca satabilecekleri küçük ama değerli maddeleri, malzemeleri aldılar. Yukarıda gördüğümüz could'un past ability verdiği anlamıydı. Ne dedik? Present anlamlı tek başına bir modaldır. Bu durumda ne arkadaşlar? Can'le aşağı yukarı aynı derecede bir olasılık belirtmek için, future possibility vermek için de biz could'u kullanırız. Tıpkı can'le olduğu gibi arkadaşlar, olasılığın gerçekleşip gerçekleşmediği ya da gerçekleşmeyeceği çok kesin değildir. Yine buna da %50 diyebiliriz. Please do not play with that Caesar. You can blind yourself with it. Can, şuradaki can'i kaldırıp yerine could yazarsak da hiçbir şey değişmeyecektir arkadaşlar. We could build a bridge over the river here or we could choose another place. Buraya, nehrin üzerine buraya bir köprü yapabiliriz ya da başka bir yer seçebiliriz. Kesin değil. We could still win. The game isn't over yet. Hala kazanabiliriz. Maç daha bitmedi. Örneklerinde olduğu gibi. Yine tıpkı can gibi arkadaşlar biz could'u da bir şey rica ederken ya da bir teklifte bulunurken kullanırız. Yine burada da anlam present'tir.
Fakat arkadaşlar bu kullanımı can'e göre daha formal, daha resmi bir kullanımdır. Could you play that classical music record? O klasik müzik kaydını tekrar çalabilir misin? Could we go out together this weekend? Bu hafta dışarı çıkabilir miyiz? Could you please tell me where I can find a telephone? Nerede telefon bulabileceğimi bana söyleyebilir misiniz? Örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Değer fiilini soru olarak doğrudan bulabilmek arkadaşlar çok mümkün değil. Fakat değerin kelime olarak anlamını bilmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Bir şeye cesaret etmek, cüret etmek anlamı verir bize. Ve biz değer fiilini, fiil diyorum dikkat edin, hem fiil olarak hem de modal olarak kullanabiliyoruz. Bakalım örneklerimize. How dare you answer your father back? Babana cevap vermeye nasıl cüret edersin? Genellikle annelerimizden duyduğumuz bir cümle. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Gene modal kullanımı. I daren't open up the subject of money. Para konusunu açmaya cesaret edemedim. Ya da buradaki gibi esas fiil olarak kullanımı I didn't dare open up the subject of money. I would never dare talk to my father that way. Babamla bu şekilde konuşmaya asla cesaret edemem. You may play on the sidewalk. Sidewalk kaldırım demek arkadaşlar. Daha çok sidewalk şekliyle Amerikalıların kullandığı bir kullanım. İngilizler bunun için pavement ifadesini kullanır. Dikkat edelim. You may play on the sidewalk, but don't you dare step into the street. Ama caddeye inmeye cesaret etme ya da caddeye ineyim deme anlamında kullanabiliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Sadece present kullanımı olan bir diğer modülümüz ise arkadaşlar had better'dır. Bunu genellikle yapsan iyi olur şeklinde tercüme ederiz. Fakat arkadaşlar bu haliyle bir tavsiye gibi kulağa gelse de had better'ın aslında böyle alttan gizli gizli bir tehdit sezmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Had better'la söylenen eylemi yerine getirmediğimiz takdirde olumsuz bir şeyler olacak demektir. Bir çeşit ava altından sopa göstermek diyebiliriz biz buna. Bakalım örneklerimize. We had better go before the trouble starts. Ne o? Bir trouble'dan bahsediyoruz, bir sorundan, sıkıntıdan bahsediyoruz. Sorun çıkmadan gitsek iyi olur. Ya da you had better get yourself a lawyer, a good lawyer. Kendi iyi bir avukat tutsan iyi olur diyorsa birisi, senin buna gerçekten ihtiyacın var. Avukat tutmadığın takdirde olumsuz durumlarla karşılaşacaksın demek. Serdar had better stop telling lies or we shall have to take drastic measures. Serdar yalan söylemeyi bıraksa iyi olur. Yoksa çok ciddi, çok sert, çok katı önlemler almak zorunda kalacağız. Burada arkadaşlar drastic measures ifadesine dikkat edelim. Sınavlarda son zamanlarda özellikle sıkça karşımıza çıkıyor. Measure fiili biliyorsunuz neyi? Ölçmek, ölçüm demek ama measures olarak kullanıldığında precaution yani tedbir anlamında kullanılır. Bunu da dile getirelim. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta arkadaşlar. Had better istiyorsa eğer sınav yapanlar bizden. Şuradaki gibi you had better go before the trouble starts örneğinde olduğu gibi ya kötü durumu cümle içerisinde verir ya da arkadaşlar iki cümle arasında or, otherwise ya da or else gibi yoksa aksi takdirde anlamına gelen bir bağlaç kullanarak başka bir cümleyle devam eder ki bu cümlede genellikle shall ya da daha yaygın olarak will kullanımı karşımıza çıkacaktır. Bunu da aklımızda tutalım. Had better ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar deyip kime geçiyoruz arkadaşlar? Have to'ya. Have to genellikle modal konusu içerisinde yer almasına rağmen arkadaşlar have to aslında bizim cümlelerimizin fiilidir yani yüklemidir. Dolayısıyla ben have to'yu da bütün tense'lerle yani present, past ve future formlarla çok rahat kullanabilirim.
Tabii ki ne olacak? Bütün tense yansımalarında have to üzerine uygulamak zorundayız. Peki ne söyler bize have to arkadaşlar? Bir şeyi yapmak zorunda olmak, bir zorunluluk, zorunda olmak anlamı verir. Peki bu zorunluluk nasıldır? Günlük kullanımda must'la çok bir farkın olmamasına rağmen arkadaşlar have to'nun bize söylediği şey, yani have to ile verilen zorunluluk arkadaşlar bir kuraldan gelen zorunluluktur. Yapmadığımız takdirde bir yaptırımı, bir cezası vardır. Cezanın uygulanıp uygulanmaması bizi ilgilendirmiyor. Fakat öyle bir kural var. O kurala göre de biz şunu yapmak zorundayız, bunu yapmak zorundayız derken. Ne gibi? We have to pay tax on the company's assets. Şirket gelirleri üzerinden vergi ödemek zorundayız. Bu ne? Devletin koyduğu kanunların getirdiği bir şey. Ya da you have to discipline those children or they will always misbehave. O çocukları disiplin altına almalısın, terbiye etmelisin diyoruz. Onu kim söylüyor? Bir büyüğü çocukları olan birisine söylüyor. Demek ki onun koyduğu kural. Ya da I have to draw some money from my bank account for groceries. Banka hesabından para çekmek zorundayım. Neden? Alışveriş yapmak için para lazım, bedava vermiyorlar. Güzel olurdu aslında takas yöntemi. Have to'yu arkadaşlar olumsuz halde kullanıyorsak, yani don't have to, didn't have to, won't have to gibi, bu bir zorunluluğun olmadığını söyler bize ve yapmak zorunda değilsin anlamı verir. Dolayısıyla bir çeşit bir keyfiyet söz konusu olur. Bakalım örneklerimize. You don't have to apologize to her. Ondan özür dilemek zorunda değilsin. Ama istiyorsan git dile. Sana kalmış. Ya da you don't have to live in that dorm room alone. O yurt odasında tek başına yaşamak zorunda değilsin. Ya burada bizimle kal. Past kullanımla bir örneğimiz var. No one had to buy a ticket for the concert because it was free. Kimse bilet almak zorunda değildi. Neydi? Çünkü bedavaydı konser. Bir diğer present anlamlı modulumuz arkadaşlar may. May'in de arkadaşlar can ve could gibi olasılık verdiğini, olasılık belirttiğini unutmayalım. Ama nedir arkadaşlar? Sınavda karşınıza çıkmaz bu derecelendirme. Birazdan söyleyeceğim derecelendirme ama may'in verdiği olasılık can ve could'un verdiği olasılıktan daha yüksek gerçekleşme oranı derecesi taşır. Bu ilk kullanım tabii ki. Bakalım. You may think that he is sincere, but I know he is just acting. Sen onun samimi olduğunu düşünebilirsin, fakat ben onun rol yaptığını, oynadığını biliyorum. Advertisement on TV may be very effective, but it is very expensive. Televizyon reklamı çok etkili olabilir, var böyle bir olasılık, ama çok da pahalı. You may pay by card or check. Kart ya da çekle ödeyebilirsiniz. If I bargain with him, he may drop his price. Pazarlık yaparsam fiyatı düşürebilir. Böyle bir olasılık var. Diyoruz. May'in bir diğer kullanımı ise arkadaşlar tıpkı can ve could'da gördüğümüz gibi bir izin isteme ya da ricada bulunma amaçlı da may'i kullanmak mümkün. Örneklerimize bakalım. Tabii nedir bu kullanım arkadaşlar? Could'a göre daha gayri resmi, can'a göre daha formal, daha resmi bir kullanımdır may'inki. İkisinin arasında yer alır formality açısından. Ne gibi? May I fresh your drink? İçkinizi tazeleyebilir miyim? May I have a glass of milk? Bir bardak süt alabilir miyim? May I have 2 lumps of sugar please? Lumps of sugar, şu küp şekerin parçacıkları var ya, her bir küp için kullandığımız bir ifade arkadaşlar. Ya da mağazaya gittik, bir şapka var, bayıldık, kışta geliyor zaten. May I see the hat that is on the model in the window? Vitrinde mankendeki şapkayı görebilir miyim? Çok güzel. May ile çok yakın anlamda olan arkadaşlar bir diğer modalımız might'tır arkadaşlar. Might da bize tıpkı can, could ve may gibi olasılık verir. Ama might'ın verdiği olasılık nedir arkadaşlar? May'den daha düşüktür. Bunun için ayırt edici nokta şudur arkadaşlar.
Bir kişi bir olasılığı might kullanarak ifade ediyorsa, hani öyle bir olasılık var ama konuşan kişi bu olasılığın gerçekleşeceğine inanmıyor demektir. We acknowledge that we might have been mistaken. Yanılmış olabileceğimizi belirtiyoruz. Aslında ben bunu söylerken might kullanarak bunu söylüyorsam bence biz yanılmadık da hadi öyle varsayalım. Ya da cümleye bakın. I can't say something certain but the patient might recover. Kesin bir şey söyleyemem ama hasta iyileşebilir diyorsa bir doktor aslında bu hastanın iyileşeceğine inanmıyor demektir. These paintings might be realistic but they are awful. Resimler gerçekçi olabilir. Hani birileri öyle söylüyor ama berbatlar. Might'ın çok yaygın olmayan bir kullanımı arkadaşlar. Aslında sadece gramer kitaplarında yer alan bir kullanımı. Sınava gireceğiz, aklımızın bir köşesinde kalsın diye biz de burada söylüyoruz. Might'ı da arkadaşlar biz izin, rica yani request ve permission durumlarında kullanabiliyoruz. Ama dediğim gibi sadece gramer kitaplarında yer alan bir kullanım. Aktif hayatta, günlük hayatta yeri de olmayan bir kullanım. Daddy, might my friends stay with us? Arkadaşlarım bizimle kalabilir mi? Örneğinde olduğu gibi. Geliyoruz arkadaşlar. Must'ta sınavlarda da çok da çıkar. Must'ın çevirisini biz Türkçe'de melimalı yapıyoruz. Tıpkı should'da yaptığımız gibi. Ama arkadaşlar must bize bir gereklilik verir. Birçok kitapta zorunluluk der ama bu zorunluluk have to'nun verdiği gibi bir kurala dayalı bir zorunluluk değildir. Sizin kendi kendinize üstlendiğiniz bir sorumluluğun getirdiği zorunluluk gibi düşünebilirsiniz. She must be held responsible for her actions. Kendi davranışlarından sorumlu tutulmalı. Ben bunun böyle olması gerektiğine inanıyorum. We must alert him to the fact that the man is a well-known swindler. Adamın tanınmış bir dolandırıcı olduğu konusunda onu uyarmalıyız. Nedir bu sorumluluğu? Biz alıyoruz. You must take on more responsibilities. Daha fazla sorumluluk almalısın. Yine arkadaşlar must'ın bir diğer kullanımı bir çıkarımda bulunurken ya da çok güçlü bir olasılığı ifade ederken de arkadaşlar biz must'ı kullanırız. Ama bunu may, could ya da might'la yaptığımız gibi öyle durduk yere değil de elimizdeki mevcut bir takım verilere dayanarak yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla must'la söylediğimiz eylemin olasılığın gerçekleşme olasılığı oldukça yüksektir. Those pets must be a lot of bother. It is not easy to live with them. Bütün bu hayvanlar, petler, ev hayvanlarımız çok sıkıntı çıkarıyor olmalı. Onlarla yaşamak kolay değil. Böyle bir bilgi var elimde. It is not easy to live with them. Buna dayanarak ne diyorum? Çok sıkıntı çıkarıyor olmalı. He must be English because his English is perfect. Bir adamdan bahsediyoruz. Adam İngiliz olmalı. İngilizcesi mükemmel. If the cost increases, the selling price must go up. Eğer maliyet artarsa buna dayanarak, buna paralel olarak ne olmalı? Satış fiyatı da artmalı. Must'ın negatif formda kullanımıysa arkadaşlar, yani mustn't halinde kullanımıysa bir çeşit yasaklama verir ya da yapılacak olan eylemin doğru olmadığını, yanlış olduğunu belirtmeye yarar. You mustn't correct people for their bad manners. Kötü davranışları yüzünden insanları düzeltmeye kalkmamalısın. Bu yanlış bir davranış. Ya da the press mustn't be under the control of the state. Basın devlet kontrolü altında olmamalı. Böyle olması doğru bir durum değil. Şurada bir yasaklama kullanımımız var. The prescription of the drug is for 3 tablets a day and this dose mustn't be exceeded. İlacın kullanımı günde 3 tablet alımı ve bu doz aşılmamalı. Yasaklama. You mustn't address your senior official in such a manner. Ne o?
Yöneticine karşı böyle bir tavırla, davranışla hitap etmemelisin, edemezsin. Nedir bu? Yasaklama. Sırada kim var arkadaşlar? Needn't modalımız var. Bu da bize arkadaşlar bir şeyi yapmamıza gerek olmadığını söyler. Tıpkı kim gibi yukarıda söyledik? Don't have to gibi yapmana gerek yok. Ama istersen yap, istersen yapma, keyfine kalmış. You needn't apologize for sneezing. Aksırdığın için özür dilemek zorunda değilsin. Özür dilemene gerek yok. We needn't number them one by one, for the total can be arrived at by calculation. Onları tek tek saymamıza gerek yok. Çünkü toplama hesaplamayla ulaşılabilir. You needn't bring any beverages, içecek, for the party, because I've already bought them. Parti için içecek getirmenize gerek yok. Ben zaten aldım. Sıradaki modalımız arkadaşlar should ya da ought to. Bunların ikisi de bize ne verir arkadaşlar? Tavsiye verir. En genel anlamıyla bu. Ya da arkadaşlar bir davranışın, bir olayın, bir eylemi yapmanın doğru olduğuna inandığımızı gösterir. Should ve ought to teknik olarak birbirinin aynısı arkadaşlar ama ought to'yu biz daha çok olumlu cümlelerde kullanıyoruz. You should replace those heavy draperies ya da you ought to replace those heavy draperies with thinner curtains to brighten the room. Odayı aydınlatmak için o kalın perdeleri inceleriyle değiştirmelisin. Ya da you should, ought to ya da ought to get the opinion of another consultant. Başka bir danışmanın görüşünü almalısın. You should see a doctor ya da you ought to see a doctor about that cough. O öksürükle ilgili olarak bir doktora görünmelisin. Ne yapıyoruz? Tavsiye veriyoruz. Should'u da arkadaşlar yine bir olasılıktan bahsederken kullanabiliyoruz. Burada da nedir? Gene elimizde bir takım veriler var ama must olduğu kadar kesin değildir arkadaşlar. Bu olasılığın gerçekleşme durumu da. They say that they have sent the books, so you should take them by the end of the week. Kitapları gönderdiklerini söylüyorlar. Dolayısıyla hafta sonuna kadar alabilirsin. They should be in the library because tomorrow they'll have an important exam. Kütüphanede olmalılar çünkü yarın önemli bir sınavları var diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar used kullanımına. Bundan önce gördüğümüz modüllerin tamamının aksine arkadaşlar used to'yu biz sadece past yani geçmiş eylemler için kullanabiliyoruz. Nasıl peki bu eylemler? Geçmişte belli bir süre yaptık, tekrarladık fakat artık yapmıyoruz. Yani used to ile söylediğim eylem bugün yapılmıyor. Onu aklımızdan çıkarmayalım. Tamamen geçmişte kalmış eylemler için kullanıyoruz. Her pies are like the ones my mother used to bake. Annemin yaptığı pastalar gibi, turtalar gibi. Bu ne demek? Annem artık turta yapmıyor. When he was an alcoholic, he used to beg for a drink. Alkolikken içki için dilenirdi ya da içki dilenirdi. Bu ne demek? Bu adam artık dilenmiyor. The poor people in the village used to rely on his benevolence. Köydeki fakir insanlar onun yardımlarına güvenirdi ya da onun yardımlarıyla geçinirdi. Ne demek arkadaşlar? Bu durum artık geçerli değil demek. Used to'yu negatif formda kullanırken didn't used to şeklinde kullanacağız. Ona dikkat edelim. Bildiğimiz simple past kullanımı. Bir used to'ya geçmeden hemen şu arada arkadaşlar size would'dan bahsetmek istiyorum. Would birçok öğrencinin birçok seçenekte gelir karşımıza. Öyle bir yazalım. Bu da biz arkadaşlar hem
present anlamda kullanabiliriz, hem de past anlamda kullanabiliriz. Would arkadaşlar present anlamındaysa eğer hayali bir durumdan bahseder. Conditional'ları yani if clause'ları çalışırken would'un bu kullanımına çokça değineceğiz. Past anlamda kullanıyorsak arkadaşlar would bize bir used to anlamı verebilir. Ya da arkadaşlar yapacaktım ve edecektim anlamında was were going to anlamı verir. Okay. Bu noktada used to kullanımına bir dikkat edelim. Çünkü arkadaşlar burada biz used to anlamında kullanacaksak eğer zamanın önceden verilmiş olması gerekiyor. Neredeki gibi hemen şuraya yazalım. When I was a child, I used to play football. Ben oynamıyordum tabii, yalan. At weekends. Böyle bir cümlede arkadaşlar when I was a child deyip zaman önceden verildiği için şuradaki used to yerine ben gönül rahatlığıyla would kullanabilirim. Ama cümlemizde when I was a child kısmı yoksa, yani sadece I used to play football at weekends diyorsa arkadaşlar oraya biz would'u koyamayız, would'u kullanamayız. Bunun dışında zaman verilse de verilmese de şöyle bir not daha alalım. Have yani sahip olmak, live yaşamak, be olmak gibi durum bildiren bir eylemlerle arkadaşlar yine biz would kullanamıyoruz. Neden? Would'un olayı çünkü bize repeated past actions, tekrarlanmış, geçmişte tekrar yapılmış eylemleri verdiği için bu fiiller ya da bunlarla eş anlama gelen fiiller de bir durum belirttiği için bu fiillerle birlikte yine would kullanımı past anlamda mümkün değil. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi devam edelim. Dersimizin başında demiştik yani istisnası olan birkaç fiil var, modal var. Bunların dışında hepsinde yalın fiil kullanıyoruz. İşte şimdi arkadaşlar o istisnası olan fiillerimize, modallarımıza geldik. Bunlardan ilki arkadaşlar, ilkisi be used to ya da be accustomed to. Bunlar bize bir şeye alışık olma durumundan bahseder ve kendilerinden sonra gelen fiil arkadaşlar gerund yani ing almış halde olmalı. Eğer fiil değilse arkadaşlar bunlardan sonra gördüğünüz gibi isim de herhangi bir noun'da kullanabiliyoruz. Yine bu ikisiyle söyleyeceğimiz, ikisi hakkında söyleyebileceğimiz bir diğer durum içlerinde barındırdıkları be yüzünden bunları da gene canımızın istediği bütün tense'lerle kullanabiliyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Women in the Anatolia are used to getting up early every day. Anadolu'daki kadınlar erken kalkmaya, her gün erken kalkmaya alışıktırlar. People in the villages are used to living with animals. Köylerdeki insanlar hayvanlarla birlikte yaşamaya alışıktırlar. Bu ikisinde ne kullandık? Are used to dedik. Present formda kullandık. Bir sonraki örneğimiz, iki örneğimiz de nedir? I was used to waiting for hours. Saatlerce beklemeye alışıktım. To see my doctor. Ne o? Geçmişten bahsediyoruz. People were accustomed to seeing him there. İnsanlar onu orada görmeye alışıktılar deyip yine past kullanımını görüyoruz. Yine be used to be accustomed to'da olduğu gibi kendisinden sonra isim ya da gerund alan diğer iki modulumuz var arkadaşlar. Bunlar da get used to, get accustomed to. Yine tıpkı be used to'da olduğu gibi bunları da biz içlerindeki get'ten dolayı bütün zamanlarla kullanabiliyoruz. Peki get accustomed to ya da get used to bize ne söyler? Bir şeye alışmak eylemini verirler arkadaşlar.
Bakalım örneklerimize. If you are trying to get used to wearing dresses, elbise giymeye alışmaya çalışıyorsan, try something conservative in a darker color. Daha koyu renkli, daha kapalı, muhafazakar bir şeyleri dene. I never got used to shaking hands. El sıkışmaya hiç alışmadım. I never got used to shaking hands with people all the time when I lived there. It was difficult for me, but eventually I got accustomed to using computers. Benim için zordu ama nihayet eventually bilgisayar kullanmaya alıştım. Bir diğer modalımız arkadaşlar be supposed to ya da bunu be expected to. Birebir aynısı değil ama çok benziyorlar. Aynı şekilde kullanılırlar. Dolayısıyla ikisini beraber çalışalım. Be expected to ya da be supposed to ise arkadaşlar bir şeyi yapmanın beklendiğini gösterir bize. Ve bunlar da kendilerinden sonra ne alıyor arkadaşlar? Fiilin yalın halini alıyor. Ama be'lerden dolayı da ne diyoruz? Bunların da tense limiti yok. İstediğimiz bütün tense'lerle kullanabiliyoruz. Why do you cry at weddings which are supposed to be such cheerful occasions? Neşeli olaylar olması gereken düğünlerde neden ağlıyorsunuz? The judge is supposed to be a disinterested party. Hakimin tarafsız olması gerekir ya da beklenir. Ya da I forgot what I was supposed to buy at the market. Pazardan ne almam gerektiğini unuttum. Yine arkadaşlar bize zorunluluk anlamı veren yani must ve have to gibi anlamlarda kullanılan be ya da feel obliged to do yapımız var. Bu da yine be ya da feel'den dolayı tense limiti olmayan yapılarımızdan biri. When the rate of exchange began to rise again, he felt obliged to call a meeting of the financial staff. Döviz kurları tekrar yükselmeye başladığında mali personeli toplantıya çağırma zorunluluğu hissetti. He felt obliged to call. Ya da şu örneğe baktığımızda we are deeply obliged to you for lending us your car. Burada be obliged to bize ne anlam veriyor? Be minnettar olma durumundan bahsediyoruz arkadaşlar. I am obliged to repay the debt by May. Mayıs'a kadar borcu geri ödemek zorundayım. Present yapıları gördük. Şu örneğimiz bize ne veriyor? Past kullanımını veriyor. The condition recurred after a year and he was obliged to have another operation. Sorun bir yıl sonra tekrarladı ve o da bir operasyon, bir ameliyat daha geçirmek zorunda kaldı diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar would rather yapımıza. Would rather bize ne verir? Present'tir ve tercihlerimizden bahsederken kullandığımız bir yapıdır. Bunu nasıl bileceğiz arkadaşlar? Would rather bir cümle arkasından than ve than'den sonra doğrudan yalın halde fiil kullanmamız gerekiyor. I would rather die than break her heart. Romantizme gelin arkadaşlar. Onun kalbini kırmaktansa ölmeyi tercih ederim. Bu noktada bilmemiz gereken önemli bir husus var arkadaşlar. Biz sınavda ya da kullanımda than'li kısmı görmek zorunda değiliz. Yani o kısım yazılmaya, bize verilmeye de bilir. Dolayısıyla arkadaşlar ne olursa olsun would rather'dan sonra gelen eylemi biz ne yapıyoruz? Tercih etmiş oluyoruz her iki durumda da. She would rather have a September than an August birthday. Doğum günün Ağustos'ta olmasındansa Eylül'de olmasını tercih ederdi. I would rather wait for her till she comes than sleep. Uyumaktansa o gelinceye kadar beklemeyi tercih ederim.
Eğer bir başka birisinin bir şey yapmasını tercih ediyorsak arkadaşlar cümle yapımızda küçük bir değişikliğe gidiyoruz. Yine would rather arkasından bir isim ya da zamir, fakat bu defa fiilimiz simple past yani ikinci halinde kullanılacak arkadaşlar. Bakalım. I would rather you didn't have to go to dinner with them tonight. Onlarla bu akşam yemeğe gitmek zorunda olmamanı tercih ederim. Ya da I'd rather you didn't wear jeans in the office. Ofiste kot giymemenizi tercih ederim. Anlam yine present'tır ama burada eylemi gerçekleştirecek olan başka biri olduğundan biz ne kullanıyoruz? Simple past halde fiil kullanıyoruz. I would rather you didn't take after your uncle. Ya, çekmek diyoruz ya, benzemek akrabalardan birine. Amcana benzememeni, çekmemeni tercih ederim. Birilerinden bir şey rica ederken arkadaşlar böyle son derece kibar bir kullanımda bulunmak istiyorsak o zaman kullanacağımız yapı would mind arkasından gerund yani fiilimizin ing eklenmiş hali ve ya da if'li bir cümle. Bu if'li cümlemizde fiil yalın olabilir, simple past olabilir. Would you mind picking Kayhan and Selma up from school for me today? Bugün benim için çocukları okuldan alabilir misin? Almanın senin için sakıncası var mı? Üçüncü örneğimize gidelim. Would you mind leaving your shoes outside the doors? Ayakkabılarını kapının dışında bırakmanın bir sakıncası var mı? Diyoruz. Burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Gerund ya da if'li cümle kullanımındaki farklara. Gerund kullanımında yani would mind'dan sonra fiili ing ekleyip kullanıyorsak biz karşımızdaki kişiden bir şey yapmasını rica ediyoruz. Ama karşımızdaki kişiden başka bir şey için, bir şey yapmak için eylemi biz yapacağız. İzin istiyorsak şu durumda arkadaşlar if'li cümle kullanacağız. Şu durumda if'li cümle için permission diye notumuzu alalım. Gerund yapı için request yani rica formumuzu, notumuzu alalım. Bakalım şimdi. Would you mind if I leave you alone for a few minutes? Sizi birkaç dakika yalnız bırakmamın sakıncası var mı? Yalnız bırakacak olan kim? Ben. Gideceğim. Sakıncası var mı? Ya da would your father mind if you went there? Oraya gitmemizin baban için sakıncası var mı? Yani baban izin verir mi? Diyoruz. Bütün bu modal yapılarımızdan sonra arkadaşlar geldiğimiz bir diğer yapıysa, kullanımsa modalların perfect halleri. Bunlarla ilgili söyleyeceğimiz şey normal modallarımız kadar karmaşık değiller ve arkadaşlar bunların hepsi bize geçmişten bahseder. Bir tanesinin may have verb 3'nin, may'in perfect halinin future perfect gibi kullanımı var ama onun da gene bir past tarafı var. Bunlara bakalım şimdi neler söylüyorlarmış. Çalışacağımız ilk modal perfect yapı arkadaşlar should ya da ought to have past participle fiilimizin üçüncü hali. Should have verb 3 bize ne söyler? Yapmalıydın ama yapmadın der. Yine ne yapıyoruz? Geçmişten bahsediyoruz. Bakalım örneklerimize. Bush and Blair ought to have consulted history books before invading Iraq. Bush'la Blair Irak'ı işgal etmeden önce tarih kitaplarına danışmalıydılar diyor. Alt anlamında, alt metinde ne diyor? Bush'la Blair tarih kitaplarına hiç bakmadılar, tarihten ders çıkarmadılar. The physician should have examined the patient and should have considered his medical records. Ya doktor hastayı muayene etmeliydi ama etmedi. And should have considered his medical records. Tıbbi kayıtlarına, tıbbi geçmişine bakmalıydı, göz önünde bulundurmalıydı. Bunu da yapmadı. If he is such a good doctor, he should have diagnosed the illness. Hastalığı teşhis etmeliydi
etmedi, onu biliyoruz. Ya da bunun negatif formunu düşünelim. Shouldn't have verb 3. Bu da bize ne? Yapmamalıydın ama yaptın diyoruz. Ne için kullanacağız bunları da? Should have'de olduğu gibi geçmişle ilgili eylemleri eleştirirken kullanıyoruz arkadaşlar. Jane shouldn't have cheated on her boyfriend Matthew. Jane, erkek arkadaşı Matthew'u aldatmamalıydı. Ama ne yapmış? Aldatmış. Maybe I shouldn't have spent $800 at IKEA this week. Belki de bu hafta IKEA'da $800 harcamamalıydım. Ama gitti. Gidince insan çıkamıyor. President Bush shouldn't have accepted Donald Trump's failed resignation a day after the election. Bush, Rumsfeld'in istifasını seçimden bir gün sonra kabul etmemeliydi. Neyi biliyoruz? Bush istifayı kabul etmiş. Geliyoruz arkadaşlar Wouldn't Modal Perfect haline. Bu da bize yine tıpkı should have verb 3'te olduğu gibi geçmişten bahseder. Biz bunu en çok if clause tip 3'lerde kullanacağız ki bir sonraki dersimizin konusu onlar. Ve bize neyi söyler arkadaşlar? Geçmişte bir şey yapmak istiyordum. Yapacaktım da işte bir sebepten dolayı yapamadım. Kısmet olmadı. Bakalım şimdi örneklerimize. She would have saved herself a lot of anxiety if she had done some digging beyond her roommates told her. O da arkadaşlarının ona söylediklerini azıcık kurcalasaydı, araştırsaydı kendini birçok sıkıntıdan kurtarırdı. Ama ne yaptı? Sıkıntıdan kurtaramadı, canı sıkıldı. If I had known that he was here, onun burada olduğunu bilseydim, I would have called and invited him to the party. Onu arar, partiye davet ederdim. Ama ne oldu? Ben onun burada olduğunu bilmiyordum. Aramadım, partiye davet etmedim. If I had learned the subject, I would have passed the exams. Konuyu öğrenmiş olsaydım, sınavları geçerdim. Bir diğer modal perfect yapımız arkadaşlar could have verb 3. Could bize arkadaşlar geçmişte kalmış bir olasılığı verir. Ama bu olasılık işte böyle olmuş olabilir diyoruz ama olasılığın gerçekleşip gerçekleşmediği bize verilen cümleye bağlı. Onu cümleden anlıyoruz. The Fisheries Department stopped a practice several years ago. Balıkçılık bölümü bir uygulamayı birkaç yıl önce durdurdu. That could have prevented dozens of whales from being trapped by ice. Düzinelerce balinanın buzun içine hapsolmasını engelleyebilecek olan bir uygulamaymış bu. Neyi biliyoruz? Uygulama durdurulduğu için bu balinalar buzun içine hapsolmuş, olasılık gerçekleşmemiş. Ama bir sonraki örneğe baktığımızda the dead man had two kidneys, corneas and other organs that could have been transplanted. Ölü adamın nakledilebilecek şu organları vardı diyoruz. Ama bu organlar başka bir kişiye nakledildi mi edilmedi mi bilmiyoruz. Tam tersine şu cümleye gidelim. I could have saved her life but was denied permission. Onun hayatını kurtarabilirdim fakat izin verilmedi. Neyi biliyoruz? Burada hayatını kurtarma olasılığı gerçekleşmemiş. Geliyoruz arkadaşlar must'ın modal perfect haline. Bu da bize must have verb 3 de bize arkadaşlar ne yapar? Tıpkı present yapıda olduğu gibi bir çıkarımdan bahseder. Tıpkı present'da olduğu gibi elimizde bir takım veriler vardır. Onlara dayanarak geçmişle ilgili bir tahminde bulunuyoruz. O? Şöyle olmuş olmalı demek. After all these explanations, you must have learned what a noun clauses. Bütün bu açıklamalardan sonra ne bu? Bir sürü açıklama yapılmış. Elimdeki dayanak noktam bu.
Ve ne yapıyorum? Geçmişle ilgili bir tahminde bulunuyorum. Noun clause'un ne olduğunu öğrenmiş olmalısınız. I am so absent-minded, unutkan, dalgın, that I always lose my keys. Now I can't find them again. Probably I must have lost them again. Yani ben çok dalgın bir insanım. Absent-minded olma durumum dayanak noktam 1. Now I can't find them again. Anahtarlarımı tekrar bulamıyorum. İkinci dayanak noktam. Bunlara da tutunarak ne diyorum? Anahtarlarımı tekrar kaybetmiş olmalıyım. Nowadays, he has been using a new car. Bunlar yeni bir araba kullanıyor. He must have changed his old one with this. Eski arabasını bununla değiştirmiş olmalı. Geliyoruz arkadaşlar main modal perfect haline. Bu da geçmişle ilgili bir olasılık ya da deduction yani çıkarım verir bize fakat must'ta olduğu kadar kesin ya da kati emin olduğumuz bir çıkarım değildir. Bakalım örneklerimize. I may have lost your trust, but I'll do my best to regain it. Senin güvenini kaybetmiş olabilirim ama onu geri kazanmak için elimden geleni yapacağım. These students sitting together had the same answers on their exam. Thus, I think they may have cheated. Yan yana oturan çocukların cevapları aynı. Sanırım kopya çektiler ya da kopya çekmiş olmalılar. As you may have realized, fark etmiş olabileceğiniz gibi, the people living around here are very interested in folk songs. Burada yaşayan insanlar halk türkülerine çok ilgililer. İşte söylediğimiz arkadaşlar en başta söylediğimiz present formu, future perfect formu ile kullanılabilen modal perfect yapımız may'di. Şimdi ona ait bir örnek arıyorum. She doesn't want to face the fact that she may have made a mistake. Bir hata yapmış olabileceği gerçeğiyle yüzleşmek istemiyor. Future perfect kullanımında arkadaşlar nedir? Sadece future perfect gelecekte olan olayın kesin değil de şöyle olmuş olacak değil de böyle olmuş olabilir anlamı veriyor bize. Might'ın modal perfect kullanımı ise arkadaşlar yani might have verb 3 ise bize gene ne? Geçmişle ilgili bir olasılık ama genellikle gerçekleşmeyen bir olasılık verir. I thought that someone might have come to visit us because there was a car in front of our house. Birinin bize gelmiş olabileceğini düşündüm. Çünkü evin önünde bir araba vardı ama kimse gelmemiş. He might have been out when I called him. Ben onu aradığımda dışarıda olmuş olabilir. Don't be sorry that he didn't visit you in hospital. Seni hastanede ziyaret etmediği için üzülme. Don't forget that he might not have heard it. Duymamış olabilir. Geliyoruz arkadaşlar. Can't have verb 3 yani can't'ın modal perfect halini. Can't hatırlayın. Mantıksal olarak reddetme durumu var demiştik. Ayşe can't be the murderer diye bir de örnek vermiştik. Bunun perfect haliyle de ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı kullanımı geçmişe uyarlıyoruz. Bu ne demek? Geçmişteki bir durumu mantığa aykırı olduğunu söylemiş oluyoruz. You can't have seen him in Ankara last week. He was here with us all the week. Onu geçen hafta Ankara'da görmüş olamazsın. Bütün hafta burada bizimleydi. You can't have ignored high blood pressure all that time. Ay bunu sen yapma bari. Bunca zaman yüksek tansiyonu ihmal etmiş olamazsın. They can't have misunderstood my instructions. Talimatlarımı yanlış anlamış olamazlar. Because I wrote exactly what I wanted in order to avoid this.
Bunu önlemek için çünkü tam olarak ne istediğimi yazdım. Geliyoruz arkadaşlar. Would rather vardı. Would rather için ne demiştik? Tercihlerimizden bahsederken kullanıyorduk. Bunu perfect haliyle kullanınca, yani would rather have verb 3 şeklinde kullandığımızda da geçmişte şöyle şöyle olmasını tercih ederdim ya da ettim demiş oluyoruz. Do you think he would rather have died than living without life without her? Onsuz yaşamaktansa ölmüş olmayı mı tercih ettiğini mi düşünüyorsun? I'd rather have lost all my property than having lost her love. Onun aşkını kaybetmektense bütün servetimi kaybetmiş olmayı tercih ederdim diyoruz. Geçmişle ilgili bir tercih. I'd rather have studied this topic by watching a movie on it. Bu konuyla ilgili bir film izleyerek çalışmayı tercih ederdim. Yukarı geliyoruz arkadaşlar. Didn't have verb 3. Didn't neydi? Yapmana gerek yoktu. Perfect haliyle yapmana gerek yoktu ama yaptın der. They didn't have worked so hard because it wasn't their work. Bu kadar çok çalışmalarına gerek yoktu çünkü onların işi değildi. The grandfather didn't have been so hasty with the poor child. Dedenin o fakir çocuğa, zavallı çocuğa karşı bu kadar aceleci davranmasına gerek yoktu. Ama neyi biliyoruz? Aceleci davrandı. You needn't have told him about my plans. Ona planlarımı anlatmana gerek yoktu. Şimdi birkaç tane modal testi çözelim arkadaşlar. Ve modullarla olan işimizi de bitirmiş olalım. Nereye kadar? If clause'ları çalışıncaya kadar. Çünkü bütün bu hem perfect'leri hem present modulları if clause'larda tekrar çalışmak, bilmek zorundayız. Şimdi birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. That stupid driver bir şey stop buzzing me about or I will quit. Şimdi cümleye baktığımızda arkadaşlar dediğimiz gibi çevirisi üzerinden değil, cümlenin bize verdiği ipuçları üzerinden yaklaşmak durumundayız soruya. Cümle bize ne diyor? O aptal sürücü, bossing me patronluk taslamak, or I will quit, altını çizdiğimiz bölüm, yoksa bırakacağım, yoksa işi bırakırım. Ne seziyoruz? Burada bir tehdit söz konusu değil mi? Tehdit. O bizi nereye götürüyor tehdit varsa? Had better'a. Had better'ı çalışırken demiştik ki zaten cümlenin ana cümleden sonra or, otherwise ya da are else devamında will ya da shall kullanılan bir cümle gelirdi. Will bize ecek acak anlamı verir, gider. Would'u present formda kullandığımızda hayali bir durum verirdi. Yani eylem gerçekleşmemiş olurdu. Ama buradan bakıyoruz ki yoksa ben bırakırım deyip tehdit ediyorsa durum tamamen real. Can için ne demiştik bize? İzin, rica, request, permission kullanımı vardı. Future possibility anlamı vardı ve ability yetenek anlamında kullanıyorduk. Bakıyoruz bu kullanımlarından herhangi biri buraya uygun mu? Değil. Aynı şeyi might için de söyleriz. Bize future possibility veriyordu. Bir olasılıktan bahsetmediğimiz için onu da göndeririz. İkinci sorumuza bakalım. I believe that films were real. Past bir ifade var. Bu önemli arkadaşlar. Eğer past bir ifade varsa past anlamda kullanılacak modulları aramak zorundayız. So, I would be terrified to see a scary film. Şimdi past bir anlam varsa o zaman ben will ve may'i göndersem olur mu? Olur. Çünkü ikisi de present ya da future, bana past anlam veren bir şeyler lazım. Would rather have believed bize verilen believe fiil yapısıyla uymadığı için, daha doğrusu anlamdan gittiğimiz yere bir tercih söz konusu olmadığı için onu da gönderiyoruz. Kim kaldı elimize? A seçeneği used to, Edirne could. Şimdi could'u past anlamda kullanabilmek için bize ne lazımdı arkadaşlar? Yetenek, ability.
İnanabilirdim, böyle bir yeteneğim vardı diyebiliyor muyuz? Cümle bizi anlam olarak götürmediği için oraya. I used to believe, inanırdım. Filmlerin gerçek olduğuna inanırdım. Dolayısıyla korku filmlerinden ödüm patlardı. Üçüncü sorumuza bakalım. Seçenekler bize modal perfect diyor. We something through 20 years of fighting viruses, right? Diye bir cümle. Şimdi bize ne diyor? Bir 20 yıllık virüslerle mücadeleyle geçen bir yıl dönemden bahsediyor. Virüslerle mücadeleyle geçen 20 yıl boyunca. Bu ne demek? Bu 20 yıl nerede? Geçmiş bitmiş. Boyunca dediği için through. Dolayısıyla ben past seçeneklere giderim. Denizli present olduğu için gider. Bana past lazım. Ceyhan future olduğu için gider. Kim kaldı elimize? Adana, Bursa ve Edirne seçenekleri kaldı. We used to learn something. Öğrenirdik. Repeated action. Ama something demiş. Aynı şeyi kaç defa öğrenebiliriz? Şeyi bir kere öğreniriz. Used to'nun olayı neydi? Repeated action'dı. Tekrarlanan eylemdi. Repeated past action diyoruz. Dolayısıyla Bursa'da gider. Geriye kaldı A ve Edirne seçenekleri. Artık anlama bakacağız arkadaşlar. Virüslerle mücadeleyle geçen 20 yıl boyunca bir şey öğrenmiş olamayız mı? Yoksa bir şeyler öğrenmiş olmalıyız mı? Şu iki seçenek arasında kaldığımızda bir anlamdan gider, E seçeneğini buluruz. Biraz daha teknik gideriz arkadaşlar. Hatırlayın, some'u biz ne yapmıyoruz? Olumsuz cümlelerde kullanamadığımız için A seçeneğini o şekilde de eleyebiliriz. Bakın dikkat edin, herhangi bir konuda soruyu çözerken birçok farklı noktada ipucu alıp ona göre doğru yola gidebiliyoruz aslında. Sadece dikkatli olmamız gerekiyor diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Roger, deliver. Deliver neydi? Teslim etmek, dağıtmak anlamlarıydı. Or we shall have to take drastic measures. Yoksa drastic measures'ı söylemiştik neydi? Sert önlemler, tedbirler almak zorunda kalacağız. Cümlenin ikinci kısmı neyi anımsatıyor bize? Şunu yapmak zorunda kalacağız yoksa. Doğrudan bizi bir had better'a götürüyor mu? Götürüyor arkadaşlar. Have to bize ne veriyordu? Zorunluluk veriyordu. Dağıtmak zorunda. Yoksa önlem alacağız. Ki öznemiz Roger bu have to değil, has to olmak zorundaydı. Gider. Can, ability, request permission, possibility. O zaman ikinci bölüm olmamalıydı. Or ve sonrası olmamalıydı cümlede gider. Would rather, tercih verirdi bize. Cümlemize bir tercih var mı? O da yok. Might, future possibility verirdi. Cümlemiz olmadığı için E seçeneğini de eliyoruz. Gelelim 5. sorumuza. 5, 6 ve 7. sorularımızda cevaplayıp modullarla ilgili dersimizi de burada noktalayacağız arkadaşlar. We first explicitly define and analyze the nature of the sample we found because it is more important than everything else. Bulduğumuz numunenin doğasını, tabiatını öncelikle açıkça tanımlayıp analiz etmemizden bahsediyor. Çünkü buna gerekçe olarak da it is more important than everything else, her şeyden daha önemli diyor. Her şeyden daha önemliyse gereklilik nereye? Top yapacak arkadaşlar, peak yapacak, en zirveye çıkacak. Şimdi bu kadar önemli bir şeyde tercih söz konusu olabilir mi? Olamaz tabii ki de. Would prefer, Edirne'yi eleriz. Tavsiye? Olabilir, dursun. Should da dursun. Ceyhan'a gidiyoruz. Can, olasılığa bırakabilir miyiz bu kadar önemli bir şeyi? Bırakamayız. Dolayısıyla Bursa ve Ceyhan, may ve can seçeneklerini de eliyoruz. Elimizde ne kalıyor? A, must, D, should seçenekleri. Everything else'den daha önemli, başka her şeyden daha önemli diyorsa en çok gerekliliği veren kime gideceğiz? A seçeneği, must'a gideceğiz.
bulduğumuz numunenin, parçanın doğasını analiz edip açıkça tanımlamalıyız. Çünkü bu her şeyden daha önemli. 6. soruya bakalım. Şimdiye kadar yaptıklarımız arasında belki de en kolayı bu olacak. I ask who wants to speak to Mr. Abraham Adams. Kim Abraham Adams'la konuşmak istiyor? Sorabilirim diyor. Bir rica edeceğiz. Şu durumda arkadaşlar, used to'yu zaten cümle başında bu şekilde kullanmıyoruz. Must, sormalıyım diyor. Değil. Bir rica söz konusu. Rica söz konusuysa should ve will de gider. Elimize polite request'lerde kullandığımız May I ask who wants to speak to Mr. Abraham Adams? Abraham Adams'la kimin konuşmak istediğini sorabilir miyim? Seçeneği kalıyor. Geliyoruz arkadaşlar. 7. sorumuz yine modal perfect'lerle sorulmuş bir soru. Bu ne demek? Geçmişten bahsedecek. Those 6 people and prosecuted for pretending instead they were released. Şimdi dikkat etmemiz gereken yerlerin altını çizdik. Ne demiş bize? Instead they were released. Past geçmişten bahsediyor mu? Bahsediyor. Onun yerine salıverildiler diyorsa ben past olmayan seçenekleri eleyeyim. Kim var elimizde? Bursa seçeneği var. Elerim. Tamam. Geliyoruz şimdi diğer ipuçlarımıza. Geçmişten bahsediyorsak o 6 kişi prosecute, yargılanmak, instead they were released. Şimdi gidelim. O 6 kişi and prosecuted for pretending. Ne demiştik? Aktif pasif kullanım burada işinize yarar mı? Yarar, çünkü ben bakıyorum A seçeneğim, D seçeneğim aktifken Ceyhan ve Edirne ve pasif fiil vermiş. Ben o zaman bir de böyle eleme yapayım. And'den sonra hemen bir fiil daha var. Ne demiştik? Zaten bunlar aynı olmak zorunda. Dolayısıyla ben orayı parantez içine alıp for pretending demiş. Boşluktan sonra for geliyormuş gibi düşünürüm. Ne var? Preposition var. Preposition varsa ne demiştik? Buraya gelecek fiilim %90 passive olmalı. Şu durumda. Emin olmak için fiile gidiyorum. For'da kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? Arrest fiilini for'da kullanır mıyım? Kullanırız. Gidelim. Şimdi bu 6 kişi salı verildiyse tutuklama işini yapamazlar. Bir de böyle bir akıl yürütmek lazım. Şu durumda ben her iki dayanak noktamdan aktif olan must have arrested ve would have arrested fiillerini elerim. Geriye arkadaşlar sadece anlam kalıyor. Should have verb 3 yani should have been arrested tutuklanmalıydılar ama tutuklanmadılar anlamı verir. Can't have been arrested tutuklanmış olamazlar anlamı verir. Cümleye gittiğimizde instead they were released ifadesi bunun yerine salı verildiler diyorsa tutuklanmış olamazlar deyip var olan bir durumun mantığa aykırı olduğunu ifade eden Edirne seçeneğinde elememiz gerekir. C seçeneği bize ne diyor? O 6 kişi dolandırıcılıktan, sahtekarlıktan tutuklanmalı ve yargılanmalıydı. Parantez açıyorum ama yargılanmadı, tutuklanmadı. Bunun yerine salı verildiler diyoruz. Modul sorularına yaklaşırken arkadaşlar dediğimiz gibi tek tek soruların bize verdiği ipuçlarına dayanarak gitmek bizim daha başarılı olmamızı sağlayacak bu konuda. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.